Dvni rø du we Gvray mòngkà Màtí lèga 21 tut 23 ciq kèní 27 ciq hø. Yesu vmíng vkv́ng dang røtnò we. Yesu nø noqngø̀m tùngnø vdùng svng gòng nø shvngøt mv̄n nò dvgvp shvrúngshú vjìrì nvng bashàrì taqkèní shaqré shaqtvngrì ang yv́ng svng di ráì nø, yadv́ng pv̀n nø nàí pà vmíng vkv́ng taqkèní èwàò we í ma? Vmíng vkv́ng yalòng kagǿí nà svng èzìe ma wa røtnòe. Yesuí angmaq svng vtv̀ngò nø, namaq svng gø ngàí tiqkà røtna nìni, yakà nàtv́nshà kvtkèní nø kapà vmíng vkv́ng kèní ngàí yadv́ng pv̀n wvngò we ngàí gø namaq svng dvtá dv̀ng íe. Yohaní tìløp zíò lòng nø kayv́ng kèní í ma, muqlàng kèní í ma, mvíni vsvng kèní í ma a lòe. Wekvt angmaq vrùng lúngì nø muqlàng kèní íe v̄lì nìnø angí wedø íni ang svng pàwá mèkv́mnøng wa ràe. Vsvng kèní íe laq v̄l nìgø Yohan nø kàdvtutshú íe wa vsvng shvngbe kv́m rvtnø vsvng luksukrì kaq svre ràe wae. Wervt angmaqí Yesu svng mvsháì a lòe. Wervt Yesuí gø angmaq svng wedø íni ngàí yadv́ng pv̀n pà vmíng vkv́ng kèní wvngò we ngàí gø namaq svng màdvtv̄nlv́m íe a lòe. Mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng Gvray èlaq èshvmv̄nnøng.